Edgar Vrolijk no a paga nada. E pueblo di Aruba ta paga pa miembronan di parlamento biaha. Mi a informa griffier ayera nochi cu mi ta tin otro afspraak. Nos a bin pa IPKO. IPKO ta cuminsa mañan. Tripartiet ta un reunion prome cu IPKO. Ta tin un prome tripartiet los di IPKO na Sint Maarten. Mi no a bay esey. Ya, mi ta aki pa representa pueblo di Aruba. Mi a haya varios invitacion pa reuni cu politiconan Hulandes. Mi a wordo invita pa hasi entrevista ku media hulandes, mi a hasta graba un podcast pa un media hulandes. Dus mi a priorisa esei lugar di bai tripartiet. Mi ta kere mi ta mihor representa mi votadónan i Aruba mes. Tripartiet ya, bo tin tres stempel parlament ta reuni hunto. Yun di nan, nan mayoria den e parlamentonan e por ni kontrola nan gobierno. Dus kòrda bai krea plan pa kambia futuro. Esaki ta mi di cuatro IPKO, m'a mak mi hopi tripartiet, m'a bai Raad van State dos biaha caba, m'a topa cu señor Andy Lee dos biaha na Aruba prome cu el a bini. Dus pasobra mi no kier a bai sinta cu señor Vrolijk of mi no por a hale pa yega tripartiet awe ta pasobra mi ta tin otro afspraak y m'a avisa nan di esey. Ya, dus esey ta e realidad, loke nos ta wak si ta un mep hopi desespera. Mi haña hopi yamada ayera i awe ariba e inval di politiconan aki na Hulandes preocupa di e situacion na Aruba. Dus esaki ta netamente un tactica di mep pa kita atencion di loke realmente ta sucediendo.